Buangh mbuo Iu-Mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yiem norm video naaiv yie aengx mbuox mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz dongh mv diuh ndie. Naaiv mv diuh ndie naaiv se ninh zoux duqv camv nyungc ndie haic nyei. Weic zuqc hnangv deix nor nzunc baav maaih camv mienh muoz zungv qiemx zuqc nongc. Yie oix gorngv daaih oix mbuox diqv dien an zengv naaiv YouTube daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz haaix dauh duqv buatc nyei, haaix dauh duqv mangc nyei nor se mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie naaiv se ninh se zoux yietc diuh ndie, zoux camv nyungc ndie, zorc duqv camv nyungc baengc. Naaiv dongh mv diuh ndie naaiv se mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc naaiv deix fangx oc. Naaiv se heuc zoux ndau wuov diuh gorqv-suoqv nor wuov. Mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv mbuo mangc, mbuo zieqv duqv daaih hoc daaih mbuo qiemx zuqc nongc nyei nor mbuo lorz daaih mbuo ganh, mbuo ganh lorz daaih mbuo nongc orqc. Dongh mv diuh gorqv-suoqv naaiv se ninh se zoux duqv la'sic camv, camv nyungc ndie zorc duqv camv nyungc baengc. Ih hnoi naaiv yie gorngv daaih bun mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz hiuv duqv se dongh mv diuh naaiv se ninh se zoux duqv haaix nyungc baengc. Wuov da'yietv nyei, doix taux ndau wuov mbuo mienh muoz, mbuo nyei gorngv taux mbuo nyei buoz-zorng, mbuo nyei buoz-zorng zietc aqv fai se mbuo buoz-zorng a'louc cuotv mbiutc wuom lorh hlaaix wuov, dongh se mbuo se gaeqv dongh mv diuh daaih, mbuo daaih buov wuom hopv, yietc hnoi mbuo hopv i nzunc taux buo nzunc, mbuo hopv camv nzunc deix se ninh se haih longx aqv. Dongh mv diuh naaiv diuh gorqv-suoqv naaiv oc. Mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc fangx mbuo hiuv duqv. Naaiv nyeic hnoi maaih deix ndau wuov ganh zeiz zei ninh mbuo gorngv, yie gorngv Iu-Mienh waac daaih ninh mbuo maiv hiuv duqv muangx, ninh mbuo lorz mv buatc naaiv diuh ndie nyei mbuox, ninh mbuo lorz mv hiuv nor. Yie aengx oix gorngv deix ganh zeiz zei ndau wuov mbuox daaih an zengv naaiv bun ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo duqv buatc nyei nor, ninh mbuo aengx hiuv duqv deix. Naaiv diuh naaiv ganh zei waac heuc zoux ndau wuov gorqv-suoqv. Aengx da'nyeic nyei doix taux ndau wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo hnyouv gorm, mbuo hnyouv gorm, nqorngv gorm, mbuo zungv nongc duqv mv diuh, mbuo dorh mv diuh gorqv-suoqv daaih buov wuom hopv naaic zungv la'sic henv. Aengx da'faam nyei doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz-doic mbuo jangx ngorc, mbuo jangx ngorc mbuo nyei nqaang, jangx ngorc fai mbuo ndau wuov normh guanh nor hlaaix, jangx ngorc mbuo gaeqv daaih mbuo zoux benx, mbuo zoux muonc daaih, mbuo zoux muonc daaih nongc ninh nyei wuom oc. Nongc ninh nyei wuom dorh daaih mbuo dorh daaih nzaaux, mbuo dorh daaih nzaaux nzuqc baengx caux zengv hopv yiem gu'nyuoz. Aengx ga'nyiec nyei nor se mbuo nongc ninh wuov deix zaa dorh daaih biou zengv wuov nor dorngx ninh mun wuov, ninh zuqc mun wuov naaic se doix taux ndau wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo zuqc jangx ngorc. Aengx da'feix nyei dongh mv diuh ndie naaiv, mv diuh gorqv-suoqv naaiv ninh zoux duqv yietc diuh ndie la'sic henv se gorngv taux mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh mbuo mienh muoz-doic butv baengc, baengc ciou nyei baengc, naaiv se mbuo nongc mv diuh. Naaiv mbuo nongc mv diuh gec gaax ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo mingh daaih mbuo mingh maiv duqv wuov hlaaix mbuo zungv nongc mv diuh naaiv ninh zoux duqv yietc diuh ndie la'sic henv oc. Mbuo dorh daaih buov wuom hopv yietc hnoi mbuo hopv camv nzunc deix, hopv bei nzunc biaa nzunc hlaaix mbuo hopv camv nzunc deix se ninh se zoux duqv yietc diuh ndie la'sic henv. Ninh se doix taux ndau wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo butv baengc, butv baengc ciou nyei baengc wuov nyungc. Aengx maaih yietc diuh, ndau wuov, doix taux ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh ndau wuov mbuo zuqc butv taux yangh baengc aqv fai gorngv zunv mbuo nyei hlaan nyei baengc caux zengv mbuo nyei yau zuiv, mbuo nyei yau zuiv nyei baengc. Yau zuiv nyei baengc se ninh se camv buonc se ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo ndau mingh bungx yiez daaih, ndau mbuo buatc naaiv yangh nyei, yangh jieqv nyei, caux zengv siqv nyei, aqv fai ndau mbuo bungx yiez aengx cuotv la'fapv nor hlaaix se mbuo gaeqv dongh mv diuh daaih, mbuo gaeqv mv diuh daaih zorpc zengv ndau wuov diuh hnaangx zeiz miev, se ninh caux zengv ndau wuov mbuo wuov diuh nqaanh nzungh, mbuo yietc kaaix zorpc zengv ndau mbuo dorh daaih buov wuom hopv se ninh se zoux duqv, zorc duqv dongh m'buoqv baengc, zoux ndie zorc duqv m'buoqv baengc la'sic henv oc. Naaic se doix taux ndau wuov mbuo dauh mienh muoz mbuo zuqc yangh baengc nyei, gorngv zunv hlaan nyei baengc caux zengv ndau wuov mbuo yau zuiv nyei baengc se mbuo dorh daaih zoux ndie la'sic henv. Aengx caux zengv ndau wuov yietc diuh nor doix taux ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo, mbuo fouh, mbuo fouh aqv fai mbuo nyei hmien yangh, hlaaix mbuo bungx yiez cuotv nziaamv mbuo zungv nongc mv diuh zorpc zengv ndau wuov, dongh a'jangv yie gorngv wuov dongh wuov diuh nqaanh nzungh caux zengv ndau wuov hnaangx zeiz miev. Dongh deix lorqc, dongh deix mbuo dorh daaih buov wuom hopv yietc hnoi mbuo hopv buo nzunc, se hopv camv nzunc deix se ninh se haih longx dongh naaic deix baengc naaic. aengx maaih yietc diuh nor, mv dongh mv diuh ndie naaiv ninh zorc duqv baengc se doix taux ndau wuov mbuo mienh muoz gorngv taux mbuo haaix dauh, mbuo haiz mbuo nyei nqorngv gorm, mbuo nyei nqorngv mun, mbuo nyei buoz-zing mun, mbuo nyei m'normh mun, m'normh a'louc mbui, fai mbuo nyei nziaamv a'louc hlang, mbuo bueix nqormh maiv duqv, mbuo nyei ndau wuov jaan a'louc nyuotv, mbuo nyei jaan a'louc nyuotv, fai mbuo a'louc mingh lamc mingh bungx nqaiv mingh ngaengc nyei, nor se mbuo gaeqv dongh mv diuh ndie daaih, mbuo dorh daaih buov wuom hopv. Mbuo buov wuom nongh deix dorh daaih hopv nor se ninh se zoux duqv yietc diuh ndie tengx duqv mbuo la'sic henv oc. Se yie gorngv a'cangv wuov deix wuov, gorngv wuov deix baengc wuov daaih bun mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mienh mbuo, mbuo hiuv duqv. Aengx caux zengv yietc diuh dongh mv diuh ndie naaiv ninh zorc duqv, zoux yietc diuh ndie zorc duqv baengc se doix taux ndau wuov mbuo mienh muoz, mbuo haaix dauh nyei, mbuo buov mbungv kaux, mbuo mun mbungv kaux piatv daaih mun daaih emx, mbuo kaaix liemh nzoih muangx za'oc oc. Mun daaih emx nor se mbuo gaeqv dongh mv diuh naaiv, mbuo gaeqv mv diuh gorqv-suoqv naaiv, dongh hnangv yie zingh dorng gorqv-suoqv naaiv, yie zingh dorng an zengv fangx naaiv bun mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mangc naaiv oc. Mbuo gaeqv mv diuh daaih zorpc zengv dongh wuov diuh ndau wuov nyuoqc noic, caux zengv wuov diuh lungh waaic, dongh mbuo nyei mbuo heuc zoux lungh waaic wuov, mbuo dorh daaih hopv. Aav fai se mbuo gaeqv dongh mv diuh ndie zorpc zengv dongh wuov diuh ndau wuov mbuo nyei nzimh gorng guaan, zorpc zengv ndau wuov lungh waaic, zorpc zengv dongh wuov diuh ndau wuov ga'naaiv ndongc ngorc a'cangv yie gorngv, dongh wuov nzunc yie gorngv maaih diuh video yie gorngv wuov, dongh wuov diuh ga'naaiv ndongc ngorc naaic yiem zengv ndau wuov maah nqorngv-hnyong nor hlaaix, ninh a'louc gitv zengv maah nqorngv-hnyong wuov, mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv naaic zungv tengx duqv mbuo yietc diuh la'sic henv. Naaic se doix taux ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh nyei ndau wuov mbungv mborqc mbungv nyatv wuov buov dorngx mbuo mun daaih ninh emx nyei naaic se mbuo hnangv nor deix zoux daaih mbuo hopv ninh la'sic henv oc. Aengx doix taux yietc diuh, ndau wuov mbuo mienh muoz, mbuo mienh sipv mienh, mbuo nyei sin-yienc ninh maiv yuonh. Ninh sin-yienc maiv yuonh nor se mbuo zungv gaeqv dongh mv diuh daaih, ninh zungv zoux duqv yietc diuh. Aengx caux zengv gaeqv mv diuh daaih zorpc zengv ndau wuov mbuo nyei heuc zoux ndau wuov yangh ziangh, mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv, mbuo hopv maaih 10 hnoi. Mbuo hopv 10 hnoi se ninh se ndau wuov camv-buonc ninh haih longx. Yie aengx gorngv bun mbuo mienh muoz mbuo aengx faix fim deix dongh mv diuh naaiv se mbuo gorngv taux mienh muoz haaix dauh mienh muoz mienh sipv mienh mbuo maaih zengv gu'nguaaz yiem sin nor se mbuo maiv nongc mv diuh oc. Yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv mbuo oix zuqc hiuv duqv haaix dauh maaih gu'nguaaz yiem sin nor se mbuo maiv nongc mv diuh. Aengx caux zengv dongh wuov yietc diuh, yie aengx oix gorngv daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv doix taux haaix dauh mienh muoz mbuo nyei yau zuov piex, yau zuov piex daaih yau zuov maiv henv. Aengx caux zengv mbuo a'louc fouh, mbuo fouh mbuo nyei ndau wuov nziaamv hlang daaih mbuo fouh, fai mbuo nyei zaux mbuo haiz zaux hniev nor se mbuo se gaeqv dongh mv diuh gorqv-suoqv naaiv caux zengv hnaangx zeiz miev daaih mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv. Mbuo hopv yietc nzunc mbuo hopv i taux buo nzunc. Yietc hnoi mbuo hopv i taux buo nzunc. Mbuo hopv yietc nzunc mbuo hopv yiem 7 hnoi taux 10 hnoi mbuo hopv liuz mbuo seix kaaix se ninh se ndau wuov ninh nongc duqv zuqc maiv zuqc. Camv-buonc maaih mienh muoz nongc duqv zuqc dongh mv diuh naaiv zorc taux wuov mbuo nyei ndau wuov yau zuov ninh, yau zuov ninh maiv henv, caux zengv ndau wuov nziaamv hlang daaih ninh a'louc fouh. Wuov caux zengv mbuo nyei mbuo haiz zaux hniev mingh daaih haiz maiv kuh mingh zaux hniev caux mbuo nyei ndau wuov hmien yangh se mbuo nongc hnangv nor deix nongc. Aengx caux zengv yietc diuh doix taux ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo maaih ndau wuov, mbuo maaih hmei yiem wuov nziaamv hlang. Maaih hmei yiem wuov nziaamv se mbuo se dorh mv diuh daaih ninh zoux duqv yietc diuh ndie la'sic henv, zorpc zengv dongh wuov diuh xuyên khung caux wuov diuh đương quy. Yie zungv maaih video yie ziux dongh naaic buov bun mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc aqv. Se mbuo zoux daaih mbuo hopv yietc hnoi mbuo hopv buo nzunc. Mbuo hopv maaih, mbuo hopv maaih yuonh deix hopv yietc hlaax nyieqc wuov nyungc. Se mbuo se ninh se maaih camv nzunc haih thuyên nzaamc deix dongh naaic deix baengc naaic lorqc. Yie aengx oix laengz taux, laengz zingh taux mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz doic mangc dongh mv norm video caux dongh yie buov video wuov. Se mbuo mienh muoz haaix dauh buatc mv buoqv video zoux daaih zungv nongc duqv zuqc nyei nor, yie oix meih mbuo yietc kaaix liemh nzoih bun yie yietc like, aengx caux share daaih bun yietc kaaix mienh muoz-doic hiuv duqv dongh mv diuh gorx suoqv naaiv se ninh se zoux duqv ndie, zoux duqv camv nyungc camv nyungc baengc. Yie oix meih mbuo kaaix share daaih bun yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz-doic hiuv duqv. Yie aengx gorngv taux ndor mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz, haaix dauh mienh muoz-doic hiuv duqv dongh mv diuh ndie cuotv liuz yie gorngv wuov ninh zorc duqv, ninh zoux haaix nyungc ndie zorc duqv haaix nyungc baengc nor, yie aengx oix meih mbuo kaaix liemh nzoih. Da'yietv se mbuo wuov buov mienh gox mienh wuov, mbuo haaix dauh duqv nongc sienx dongh mv diuh ndie nor, mbuo aengx fiev deix nzaangc daaih an zengv ndau ga'ndiev daaih bun yie mbuo yietc kaaix, aengx bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo aengx hiuv duqv camv deix orqc. Weic zuqc yietc norm deic-bung, yietc norm laangz, yietc nyungc mienh maaih yietc nyungc ndor ca'lengc nongc dongh mv diuh ndie. Nor nzunc baav mbuo hiuv hiuv mv duqv nzengc, yie aengx oix meih mbuo haaix dauh hiuv duqv nor meih mbuo aengx fiev nzaangc an zengv naaiv daaih bun yietc kaaix mienh muoz aengx hiuv duqv camv deix. Laengz zingh mbuo mienh muoz. Aengx gorngv deix dien dongh naaiv buov ndie naaiv se nzunc baav dongh mv diuh ndie naaiv maaih mienh hapv duqv horpc nyei, maaih mienh aengx hapv maiv zuqc lorz haaix orqc. Weic yietc dauh mienh muoz maaih yietc dauh nyei ca'lengc nziaamv nor se mbuo mienh muoz haaix dauh wuov zuqc buov baengc nor mbuo seix nongc kaax, haaix dauh hopv duqv horpc nor mbuo nongc, haaix dauh hopv maiv horpc nor mbuo aengx liemh nzoih mbuo aengx lorz baeqc diuh ndie hopv orqc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic camv oc.